Hai ripengrang, da·alde anga ia walkie-talkie inggipako anga ra·baha, indakemung na·songna iako anga mesokatenga. Anga da·al iako unboxing ka·gen. Da·sion ia tekgipa aro fitting ka·gipa paper-rangkode chinga galbaha. Ripengrangni koli ninani gimin. Indakemung da·o anga iako mesokatna amenga na·songna. Indakemungna je je manderangan nikman·aha aro jakkalman·aha uarangna ong·ja. Aro indakemung je je manderangan nikkuja iarangde niangna gita man·gen aro aganatna gita sikenga. Indakemung na·song jakkalna sikode na·song man·aigen. Ia box ge·sao ge·gni donga. Ia number-rangkoba nibo, na·song non nikaigen. Lekka book. Chinga paper-rangko galbatokjok. Aro indake on·ata ia. Indo. Ian indake tekna dona. Ianon indake nibo, ino, ian donga. Power on. 14. Iano number agana, indake. Power on. 14. Aro iano baita number doni, ripeng skang apsan, baita group-o donga. Uano apsan dona man·aigen. 13. Iano serial number donga. 12, 15, 14, 13, 12, 11, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ian bon·aha. Ian indake pe·ani donga. An·ching group-ni channel apsan doniming ka·jaode man·ja. Indake iano channel apsan dona nanggen. Ge·gni donga nanggen. Ge·gittamba. Ia ge·gni man·baa. Power on. 14. Ian dakeming ge·gni apsan number dona nanggen. Ong·jaode man·jawa phone ka·na gita. Aro phone ka·atgipani ku·rang mangmangkosan knaia. Aro ra·chakgipade agandapatna gita man·ja. Aro phone ka·pangpilesa aganna man·gen. Ia bell-rangko tekkuja. Iano bell donga, bell tekna gita man·gen. Ian indake tekna nanggen bell. Indake ra·bite donga ia, ra·bite donga. Bell donga, aro ian dake ia bell-rango ra·naba chilgen. Ra·naba chilia. Ian ge·gni. Aro nikemna ianga charger-koba ge·gni man·baa. Ian charger ong·a. Aro charger charge ka·na ong·ode ian dake, ian donga connect. Ian dakgipa ian ge·gni. Ge·gni ian dakgipa dake. Indake TikTok-ode iano slide sing·a ia. Nibo. Indake charge ka·na tariaha. Charger man·a, bell man·a. Extra gipinrangde aganaming double battery man·a ineming. Ianode chinga single singlesan battery man·baia. Chinga sakgni re·baa aro ia ge·sa donga. Indake mingkude angni ripengrang jakkalgen ine aganenga. Iagipa. Ia ge·sa donga, ia ge·sa gnonga chinga ra·baa. Iagipa nakon. Iagipako anga kuliaha, aro iagipa donga. Phone ka·na jokode indake on ka·na nanga. Ian, nibo. Ian indake off ka·na nanggen. On ong·jokode. One. One-o donaha anga da·o. Aro iakoba indake on ka·na nanggen. Power on. 14. 14-o saide. 13. Ian dake ge·gni dongakona. Ia ge·gnio apsan number dona nanggen ne. Iano gam·a knaiaba mo. Power on. Two. Two dona ia are. Iakoba two dona nanggen. Two. Ia two, two ong·jok mo. Indake mingna ge·sako call ka·na ong·ode indake teng·a. Ia. Ia ge·sa indake teng·gen. Anga sound on·atna on·tisa. Ia. Gam·a ia ge·sako. Hello, hello. Ia, hello, hello. Naiba. Hello. Agre sound on·do ga·jokode ne gam·a. Ka·sine on·oba ga·gnampa. Hello, hello. Knade knaia. Mandakoba ichi agan ia ge·sachi nang·ni anga ichi ka·atenga jokona chanchisipe. Ia chide aganatna gita man·jan, aba ka·pangpile agana nanggen. Hello. Hello, hello, hello. Ia, hello. Indakeming. Iako off ong·jokode ichi ching·aba off ong·aigenok, ia. Ia. Aro indake ka·atna. Hello, hello. Gipinrangna cholijawa, maina ian dakgipa apsan number jakkalgipasanan phone ka·na cholia. Gipinrangna haida na·song chanchienggen nisenggiparang, SIM-rang ia mobile phone jakkalgiparangnaba call ka·nani cholienggen, chanchienggen, ia cholija. Indake mingna indakgipa apsan jakkalgipasan choliaigen, ripengrang. Indake ma apsan channel-o dona nanggen, number apsano, unosa an·ching apsan ka·na gita man·a. Ong·jaode number dingtang dingtang ong·ode, ino nangija, connect-an ong·ija. Ne connect ong·ijawa. Iara, anga dingtang channel dingtang donken, nangijaha. Ia apsan serial number 2 donode 2, ba 10-o donode 10-o, indake aro. Hai nisengba sakantikon, na·songni chakchike nianina, sakantikon mitelbea. Bye bye.